Tarapung arat atum kove athe kejorji aphan losai pen kacheroi ponnang. Khatkhati along banghini a-osomar lang kejang pen inut adim along amat apran kedam. Hemari Phangcho arong arat atum thurpak pen tovar kacheselam pon. Sirvomu LP English School along osomar atum lo kacharliji adim chetangtedet. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Tarapung arat non kove athe kachojor pen penang an avarsai chepalong-ilo. Bonta hem along amat kachojor abangke ador kekomchet ajok Tarapung arat atum thoi along ador domuchot. Lasi masap ador kelong muchotji aphan Tarapung pen thoi an losai pensi cheroi pon nangkoklo. Athe Tarapung ahavar along ke tovar keheno parpik ajok hem konglong amatsi dam un-e. Lasi ajat avarsai le choklemdun ta akesung thepik. Laso kove athe kachojor pensi asomar atum aphan lo kapacharli, akitap abuhi ape ari anta laso pensi avarsai chepalong pon bomlo. Tovar mesenpo asonte ason ason kachojordun ta isi akejoi domuchotji puta Tarapung ahavar arat atum ningje pon rinti. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Tarapung pen iklo. Tarapung pen di. Acha, ante Tarapung pen Todap pensi vanglo bo? Todap ta pran. Todap pen, ke laso kove ijon aghora along, but ko-ansi van unlo? Lake aghora kethe kebi he, sitame la aghora the-o atum abangke 25 pun nang kevan. Ta kalang. Non neli ghora abangke bihek apot 20 pun nang vet ijon lo. Oh. Acha, ante la Tarapung amat ke ador ko-an ne? Tarapung ke non amat ke ador kom lang he hadak ke. Athema thoi asor sita methang vang pen daksi nangche-en nangkok apot jo. Si hadak ke 130, 40 pon. Oh, Dolamara an van dere ko-an ador lo? Hadak ke non kaseli bom abangke 230. 230 di. Si pun along. Acha. Acha, kove ke non kelang damlo pulo tangte North East angbong ke non athe kelong bom ke ilitum Tarapung anvetlo. Lasi kopi apotsi la nanglitum than thek ke ma klardak pen ladak Tarapung abang non athe akemen long bom apot nanglitum athe dopik ma manta arong dong ong ret ma? Oh, non nelitum la Tarapung pu area angbong ke ke-e karche selet ma selet le ma alam le jongsi arche pen selet le le pun de kove ke memedet adim kali. Kove mesen adim apotsi lasi ulai nangkoklo lapen ke non abangke penang an ove keme atum ta kove ke-e chihunglo lapen ke ke-e tang non kejor long ta abari thetan tun ta dolo. Lapulo. To nanglitum la kove pen ningkan isi isi along ko-an an hajar along pen ako lahai akove pen nanglitum osomar lo pini kepacharli anta ahuvida pipon un ma? Lo pacharli osomar atum la kadokave ta kove pensi non amat ke klem pon bomlo. Pen keso kechelang pen chenglok. La kadokave keklem ta kove pensi non amat ke en pon bomlo. Oh, acha, la non nanglitum kejor long bom ke akemen lo ta atheso ta jor ma nanglitum? Atheso ta 50% ke atheso jorlo, 50% abangke akemen jorlo. Oh, edon don rong an an bak dolo nanglitum katiki awa la than thek ma? Oh. Adhek abari ke rong 3000, rong 4000, rong 5000 lagi ta do. Acha, la ap non la paipai chiklo ejon ke roi mo dolang ma? Khatkhati Police Station angkang pini Bhomta adap porphai 10 apor malom Khatkhati Tela Bosti Balaji Parking adung along banghini a-osomar atum juibom pen langteng along lang kachinglu dam ahut banghini ta langjang choklo. Adung arai kedo atum tongsekot pen kerapdunji aphan bor-ilo. Seta kopai kelangno Rasan Adhikari asomar inut, Anu Adhikari ningkan 2 ra ebeng abang adim along amat apran damjuilo. Lapen inut Isan Adhikari ningkan 4 aphan abangke keso kelang damji aphan Dimapur Nikos Hospital along an pon. Labangso aphuthak Khatkhati Police SI Nitul Saikia, SI Atikur Rahman, SI Rajiv Bora lapen Bokajan OC Mublik Brahma atum adim an paledunsi kedo-an asai dengsi kithilot a-oso aphan Diphu Medical College Hospital along an ponsi postmortem aphan sai dengponlo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Dolamara Hemari Phangcho arong arat atum thurpak pen tovar kacheselam pon. Laso tovar kaselamji aphan KAAC lapen block penta thang avarsai piponpe. aningkanvang ta lapusonsi chehelat ponbom nangkoklo. Lasi masap kacheleng joi muchotji aphan pu mathaponsi laso atovar methang jongjung cheselam pon nangkoklo. Labangso atovar si Borpung Tarapung arat atum anta chehelat ponbomlo. Lapen nelitum rong asor arat atum ta labangso atovar si chehelat ponbomlo. Laso atovar kahingno langroi along dolong kavedet ajok rat atum penang an akesung chetong pon nangpiklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen laso atovar nangselam pivek tha pusi Hemari Phangcho arong arat atum kachiningri pon pado. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Lake nelitum dak puta rong dokok lang masi. Ke sorkar pen nanglangledet. Apot nelitum rong pen neli banghini chingrumsi kapu arlong chethok phruji pusi klemlo pini. Oh, anta lapu kene don an bak dolo ho nangtum? Lapu don pho throk ke dolang, don throksi ne dolang. Don throksi ante nangtum arong ke kopi arong lo ho? Arong ke Hemari Phangcho. Hemari Phangcho. Borchan Athoi. Oh, Borchan Athoi area. Accha, ante nangtum la non klembom ke job card pen non klem ma mate ne nangtum jongjung pensi klem? Job card kalilo, nelitum jongjung pensi klem. Oh, job card. Te la gari motor kedo ta la barikha chala ta la langsi papar lo bo? Lalo kaiketa. Oh. Atovar masi avelo la. Arve jang te lahai anghan ta or jongjong. Oh. Anke lang vangpo oi pon japji. Oh, job card ta klem klem ma pu pithe ho? Job card ta ave. Oh. Job card ta nangpale le klem ke klem ha da aning ton kok titi. Oh, ita, ita, ita. Accha, ante non nanglitum keklem abang ke nanglitum mena pensi cheklemlo ke di. Nanglitum non la tangka to lahai atovar pini kelongle aputhak nanglitum kopine non akethe keding aphan pini kachiningri ason do ma nanglitum la? Lalo, chiningri ingtunglo, theke, nelitum tame rong dokok lang, ako keduk kesung ke thedung binong, tovar ave dotangte hedi, keduk kesung thedung binong, theke sodet mudet tame, kasik sak thepik nelitum, kedamtang anta, tovar pen ajok, gari motor le hang ita, gari motor atum ta nangdun langve, tovar hingno ong pupo, ako lang dokok pupo, nangdun langve. Lasi nelitum chiningriji abang ke, kethe keding atum tame nanglang asonte, lapen political leader atum tame nanglang asonte pusi nelitum tame anuttin ta lapu kedo prong arat atum tame chiningri. Anta laso tovar konat lo chepla lake? Lake Borpung Tarapung Langlokso Chokihola anta pla la lap. Tarapung asor anta lasi hela lo ke? Tovar pilo lake, tovar si lapu jonglo lake. Ta sorkar asor nangklem pipedet jonglo ke di? Klem pipedet jonglo. Oh, ita, choklo, chorolo. Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Paklangso along Sirvomu LP English School along lo kacharli aklimsomar atum bang 53 an do. Laso Sirvomu LP School lake 1995 aningkan penlo. Bonta laso school along lo kacharli avarsai mesen ave. Bench, desk, blackboard, chair, table lapen school aroom kave ajok hinivet a-classroom alongsi KG pen ingdeng pho kacharli atum aphan kepadorap pet ajok lo kethan aphan akesung dokoklo. Lasi prapjin pen laso school aphan school ahem boundary wall pen chenglok ason ason kachingthur asai kedengji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen KAAC Education EM Richard Tokbi atum aphan laso ahavar arat atum kachiningri pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.